Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Son of the Holy Spirit. May the faith you have given us in your Son Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever.
Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Ing magmisa tamo po'y Reverendo Padre Elmer T. Magat. Dingatsyog ing yato keka sambala, daralit kapuryan para keka at kekang lagyu yang puryanda, o Diyos, akakatas-katasan. Ang lagyuning iba, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo, Amen. hinggino manatiliya kay kayo. At keka antimurin. Kalaguran kong kapatad kang Kristo, manyawad tamong kapatawaran king Ginoo, batang maging lalong karapat dapat magmasusi, kareting banal a misteryo. Itamongan po, magkumpisal ko king Diyos sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kumbina, king isip amano at dapat at may aliwang kakulangan. Ulinitay panigapo ko ka Santa Mariang Kaplanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos aginutamo. Ing Diyos sa mayupayang tuto pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katasana king biye alangangga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Oy panglubos mayupaya at parating at yubusalmi, ing maingat mong pamaglingap, mamangga karing sablang angganan, at ing sablang bage at yu lalam ning keka, makayat chat agamat emonanong upaya, inya agyanging kaligaligan at sakuna ning pamikasala, ena abigu ing maragulmong tangka, sopan mo kaming tupad king kekang kaburian, dinan mo king sikanan tuki king awis mo, banketa ing kekang katutuan, mandatila karing pusumi, at iyaninag na sa ing kapayapan, karing sasalpan tayo king lugod mo. Itinganaduan mi king kapamilataning Ginoong Jesucristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambe mo at ning Espiritu Santo, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasa king mula ning libro ng Sira. Ing sablang kabyasnan, manibat king Ginoo, at kaya manatili kapilanman. Ing butil ning balas, ing patak ning uran, at ding aldo ning alanganga, ninong makabilang kareti, ing katas ning banwa, ing lepara ning yato, at ing anggana ning kalalaman, ninong makasalugsog kareti, bayo ing sablang bage, melalang ne ing kabyasnan, at ing mayingat apamanalastas, ibat king alanangga. Kanino yami bulalag, ing yamot ning kabyasnan? Nino ing makibalo, king keyang gelingan? Metong yamo bukod, ing biyasa, at tune pitatakutan. Ya, itang makaluklok, king keyang trono. Itiya ing Ginoo, ing linalang king kabyasnan, ing linawe keya, at sinuri king keyang ulaga. Ya, ing mitugtug keya, king sabla ng depatan,
king sablang mabiyebage, agpangkingkeyang kayapan apilubluban. Pagkalub ng labis-labis, karing malugod keya. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Inginu Aria, makaganiya ing king kamalan. Inginu Aria, makaganiya king kamalan. Inginu Aria, makaganiya king kamalan. Inginu mimalan niyang sikanan, bebatan na ingkeyang sarili, king upaya. Inginu Aria, makaganiya king kamalan. Ingyato matatagya pundasyon, kapilan man maugun. Ing trono mo o Ginoo, matatagya manibat na kanitang minuna, at ika at yuna ka, bayo pamigmula ing sabla o Ginoo. Inginu Aria, makaganiya king kamalan. O Ginoo, dingke kang kautusan, alalang kayangganan, ingke kang toknangan, sidsad yaking kabanalan, kapilan man. Inginu Aria, makaganiya king kamalan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Anting sala, paras mo kako ing bendisyon mo, at dingutos mo, ituro mo kako. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Inginu manatiliya kay kayo. At kaya ka antimorin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Marcos. Ligaya kaya ka o Ginoo. Kakuldas ng Jesus king bundok, kaya benala ri Pedro, Santiago at Juan, kabalik da karing aliwang alagad, disnandalang kaya bedaring dakalataw, makiyar gula, ring mapilan a eskriba karing alagad. Misdan lang menakit ding tao kang Jesus, pupulay lang sinalubong kayo, kitna na lang Jesus ding alagad na, nano ing pakiyar guyo karela, nga nang mekibat ning metong karing at tsukarin. Maestro, dela kekeka, ing anak kong lalaki, uling ating niyang espiritong marawak, at eya makapagsalita, balang datangane ni ting espiritu, daragsane king gabon, bubulaya asbok, pititigisana la ring kayang ipan, at mga siyasya mabilog akatawan. Inawad ko karing alagad mo, ing palwalande kaya ing espiritong marawak, dapot era arapat. Nga ng Jesus karela, taong alang kasalpantayanan, ang gakapilan da kayo pakyabayan, ang gakapilan da kayo pibatan, dalaye keni inganak, at delare kang Jesus. Panakit na kang Jesus ning espiritong marawak, pepagalgalane inganak, miragsaya inganak, migbiling-bilingya, at bubulaya asbok. Kapilan niya pamakanyan, nga nang kinutang Jesus king tata. Manibat pa kanitang malatiya, nga naning tata. Maralas ning iyugse king api, o kaya king danom baning apate.
malunos ka kay kami, sopan nyo kami nung atin kang akarapat. Wa nga ng Jesus, nung atin kong akarapat, ing sabla mapalyari king taong ating kasalpantayanan. Kanita mo rin kinulisak yo ing tata at ngana, atin kong kasalpantayanan, dapat nung pasapat, sopan mo ko. Apan singa ng Jesus, king lalapit la kayo ring dakalataw, uli na nito, inutos na king espiritong marawak, espiritong maklak at pipi, yutos ko keka, king lumwal ka kaniting anak, at ka mibabalik kayo kapilanman. Kagnana ning masika na kulisak, pagalgalaning emunano ning espiritong marawak ing anak, kay bat linwalya kayo. Mistulayo waring mete ing anak, inya ing balang menakit sa sabyana, meteyo. Dapat tela na ni gamat Jesus ing anak, sew paning mibangon at tinalakadyo. Inyang linubyay Jesus king bale, lihim ding kitnan ding alagad na ngara. Bakit emiya apalakwan ing espiritong marawak, nga nang may kibat Jesus, dingan tikareting espiritong marawak, apalwalan lamu, king kapamilatana ning panalangin at pamagayuno. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keko, O Kristo. Good morning po, kekongan, at Happy New Week. Taong alang kasalpantayanan, ding espiritong antikanini, malyari lamong palakwan king panalangin at pamagayuno. Malapit ta na pong gampanan ing pamagayuno king March 5 as Wednesday. Pamagayuno yan ampong Biyernes Santo, fasting. Kayalan palang kasalpantayanan, ustong mag-fasting. Ustong mamangan kang mamangan, maski aldo ning pamag-ayuno. Nung mayilig ka king pamangan, ing pamangan ya ing Diyos ning kekang katawan, ka makapanulo, ka makapalako marawak ay espiritu, ustong kabyasang manalangin at magayuno. Inya magayuno tamu, bangkanita makapanalangin tamu. Ileletaya pa mo ing pamangan at isentro tayo ing Diyos. Bangkanita, huling ing Diyos, yang sentro ning bieta mo, aso pantala ring aliwa, milapit kayo. Talakad tamo pungeni at manalangin king Espiritu Santo, ing biye at lugod ning Diyos, amalyaring mibayo king yato, antimonong makanano ning lelangan, ban kapamilataning kayang sala at kabyasnan, pagdulapan tamo karing sablang bage, ing tunerang ulaga, at matampang pagbilyan ding kekatang biye. Nga tamong manalangin, Ginoo, katwan moring pusumi king kekang espiritu. Ginoo, katman mo ring puso mi king kekang espiritu. Para king Santa Iglesia, kareting panawuning mabilis apa magbayo, manatili sanang tapat kang Jesus,
kabang yakmana ingkayang sarili, king bayong sitwasyon. Ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, katmuan mo ring puso mi, kingkekang espiritu. Para ka rin sablang pamuntok ding bansa, kalingmandasa ing pansalilirang may muta interes, at tune pagdulapan ing ikakayap ning karelang sasakupan, kapilan kapamilataning pamipailalam na ning karelang sarili, king sala at kabyas na ning Espiritu Santo, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, katmuan mo ring puso mi, kingkekang espiritu. Para ka rin sablang talaturo at mumugit king edukasyon. Karingatyo king media, ring abogado at wes, manatili la sa king katutuan, king sablarang kararaptanan, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, katmuan mo ring puso mi, kingkekang espiritu. Para kay katamungan makatipon keti, pakilusan ning metong mong espiritu nin Diyos, intune ng espiritu ning pamikakapatad, ituro na katasan ng tapat misawsaw, karing katang kasakitan at kapagsubukan. Ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, katmuan mo ring puso mi, kingkekang espiritu. Ngeni adwanta mo ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, katmuan mo ring puso mi, kingkekang espiritu. O Espiritu Santo, api at upaya ng Diyos, ipagkalob mo sana kay kami, ing kagiwan at sikanan, padalise karing kekeng sarili, ibat king kasalanan, at antimurin ing lugod, magbayo sa king yatu, antimonong makananumong tingka, itiadwan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap miya iting tinape adarawon mikeka tinapeng ibat king gabun at pipagalaning tao ban para kay kami magawang tinape ning biye. May puring Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap miya iting alak adarawon mi keka alak ay ba't karing ubas at pipagalaning tao para kay kami maging inumaning kaladwa. May puring Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamong dawon, matanggap lang ang harapaning Joseph pang mayupayang tutu. Tanggapanes sana ning Ginoo iting daon karing gamat mo. Kingi ka puri ang poni kaligaya ning lagyuna. Kingi ka sa plalatamot ning mabilog ng banal a kapulungan. Oy paming miglalang, apag masusyan miya sana ing Eucharistia, king kagalangan at lugod.
Uling potang papasyagmi ing kamatayan ing Ginoo, susundo mo ing obra ning kekang pamanatbos. Itinganaduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ke kayo. At kaya ka ang temurin. Iyat nayo ring pusuyo. Makayat na no ken kinu. Pasalamatan tayong Ginoo Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa. Diyos king alanganga at lubos mayupaya kapamilatanang Hesu Kristong Ginumi. Kaya binayumo ing sablang bagi at dininan mo kengang dake king kaganapana. Bistaman Diyosya, linubas na ing kayang sarili king kaligayan at kapamilataning daya ng mibubuking krus, inatad na ing kapayapan king yato. Ulinita mi parangalan niya baboning sablang lelangan at meging pagmulana ning biye alanganga karing sablang susuyo kaya. Inya kambering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, ngaming magkanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya. Mitnuyeng banwa, ating labwat kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king Kakatas-katasan, nuan yang daratang, king lagyu ning Ginoo, nuan yang daratang, king lagyu ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yang daratang, king lagyu ning Ginoo, nuan yang daratang, king lagyu ning Ginoo. Tunay kapin banaloy pay kaing panibataning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi pabanalan mo sana reting ayin king espiritu mo ban para kay kami malyari lang katawan at daya ng Ginoong Jesucristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Pirasune, binyene ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti yaing kanakong katawan, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyanay ti karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at menumko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan, amibubu para kay kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potang kakanan niya iting tinape, potang miminom kami kaniting kalis,
kekang kamatayan, kekami ang papasyag, ang gana, king datang ka, king kekang likaya. Inyangeni gaganakan mi oy pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon mi yakeka iting tinapya ning biye at iting kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbaba ming pagamuha mo. King i kami ngan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato, ban miganap yaking lugod, kambening ke kaming Santo Papay Francisco, angeni at yuking ospital at masakit, ipanalangin miyo, ipanalangin mila naman din kaya kaming obispo, i-Florentino at i-Pasiano, panalangin mila ring sablang pari, lalong-lalo na yapong Noli, yapong JP, at yapong Mark Anthony. Ganakan mula ding kapatad ming pepaynawa na, at ngeni manenaya king pangasubling mebye, at ding sablang mayang nabye, tanggapan mo ngan sana, king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alangang. Bankam benang Maria, ing Birhen ay induning Diyos, kaya benang San Jose, ing kayang esposo, kaya bering sablang apostol at santo, at tinupad king malmung kaburian, king kekabaning panawon purian dakat paligayan, kapamilatanang Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatanang Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutukagum ning banal a Espiritu, pupurian dakat parangalan manggaman king alanganga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamo king ibanong makanano nakatang tiro ning ginutamong Hesu Kristo. Ipami at banwa misambanyang lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuaning lubmo kete sulip ante banwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiya mo ke kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo ke kami ring salami keka, anti ing pamamatawad mi karing mi kasala ke kami. Mangay mo ke paisawul king tuksu, nunay ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o ginu king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupaning kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong ke kaming talapangabos. Huling kaya kaing kayarian, nating kayo pa yan, amponing ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Hesu Kristo as sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babye ko ke kayo, emo sana babalikdan ding ke kaming kasalanan, nunelawen mo ing kasalpantayanan ing kekang iglesia, pamayapan me ampon belugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kaya kayungan. At kaya ka, ante mo rin. Pakit tamo ing mikakametong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami.
Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiyem mo ke kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalako king kasalanan ning yato, mapalad ring sablang mayaws at may kumbira, king apuna ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka. Dapat yagkas may nga mana mo, kumayap na ako. Baluta mo at paniwalan, ing lugod ning Diyos kaya katamo. Iyo ing metong at tinape ibat banwa, katmuan mo kami king kekang espiritu, at pisan metong mo sana king kapayapan at lugod. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya ka antimuren. Ito kuya puring buntok yu para king bendisyon.
O Diyos, sa mayupayang tutu, sopan mo keng tune, manalangin at mag-ayuno, bangkanita ika, ing maging sentro ning ke kaming biye, at asopan mila ring aliwa, king karelang pamangailangan. Bendisyonan ming balang metong ke kami, pati na ring at king karelang pibale-bale, lalo na ring mag-birthday, ding mag-anniversary, at ding masakit. Itinganaduan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaya at malugod. Kaya beda rin kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayarine, umeta na king kapayapan. Salamat. Salamat king Diyos. Don't skip. Tara, tunghayan natin ang Pisamban Maragol dito sa Angeles City. Tara na! This is Holy Rosary Parish, Pisamban Maragul. Pisambang Maragol, Pisambang Malago. Pisambang Maragol, Pisambang Ating Malasakit. Pisambang Maragol, Pisambang Masaya. Pisambang Maragul, Pisambang Banal. Pisambang Maragol, Pisambang Bag Maragol.